วันนี้เราจะได้พูดกันต่อไปถึงเรื่องชีวิตที่กัดเจ้าของซึ่งยังไม่จบ Today we'll speak further upon the subject of the life that bites its owner, which we didn't have time to finish yesterday. เรามาดูแผลที่เต็มไปทั้งตัวที่ชีวิตมันกัดเจ้าของ We should look at the wounds that cover our bodies. เมื่อท่านเห็นสัตว์ตัวหนึ่งเช่นสุนัขเป็นต้น ที่ตัวของมันเต็มไปด้วยแผลท่านจะรู้สึกอย่างไรหรือว่าเมื่อท่านเห็นคนโรคเรื้อนที่ตัวเต็มไปด้วยแผลท่านจะรู้สึกอย่างไร When you look at a dog that is covered with scars and wounds, how do you feel? Or when you see a person with leprosy, whose body is covered with sores, how do you feel? เราก็ควรจะมาดูตัว เราที่เต็มไปด้วยแผลอย่างนั้นบ้างแล้วมันก็น่าหัวที่ว่าเป็นแผลที่ ชีวิตนั่นแหละมันกัดเอา And then we ought to look at ourselves, who are covered with all kinds of sores and wounds. And it's kind of funny that these wounds are the result of life biting itself. ครั้งที่แล้วมาเราพูดถึงการถูกเผาอยู่ด้วยกิเลสและหนักอยู่ด้วยภาระของชีวิตของหนักของชีวิตนี่เราก็จะดูกันต่อไปถึงเรื่องความไม่มีเสรีภาพ Yesterday we talked about the burning and scorching of the defilements such as greed, hatred, and delusion. And then we talked about the heaviness of the burden of life. Now we'd like to examine the lack of freedom in life. เสรีภาพ เป็นสิ่งที่เรียกร้อง กันไปทั่วโลกกระทั่งมีการต่อสู้เพื่อเสรีภาพเดี๋ยวนี้ก็กำลังพูดกัน ถึงเสรีภาพของสตรีดูมันจะเป็นวันที่กำหนดไว้ นี่แสดงว่าเราต้องการเสรีภาพเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เสรีภาพแล้วก็เราเป็นทุกข์ในใจเพราะเหตุนั้น Everybody's talking about freedom, demanding freedom, struggling for freedom and fighting for freedom. We hear about it in the newspapers all the time. People who are insisting that they be given their freedom. And this shows that, first of all, people desire freedom. But second, that they haven't yet gotten freedom. And so there's this lack of freedom
is the source of a great deal of dukkha. เรื่องนี้มันมีความลับที่เข้าใจผิดกันอยู่อยากจะให้มองดูมันลึกลงไปถึงว่าเสรีภาพน่ะมันอยู่ที่ตรงไหนหรือการเสียเสรีภาพนี่มันคืออย่างไร There's a secret to this matter which is for the most part misunderstood. So we'd like to have you look very deep into this subject and see where is the lack of freedom, and then again, where is genuine freedom. เมื่อเราได้ด่าเขาเราคิดว่าเราได้เสรีภาพหรือมีเสรีภาพ แต่ที่จริงเมื่อเราด่าเขานั่นแหละเราสูญเสียเสรีภาพหมดคือกิเลสมันครอบงำมันย่ำยีไม่มีเสรีภาพเหลืออยู่ในจิตใจของเราทั้งที่ภายนอกเราด่าเขาเมื่อด่าเขาเราเสียเสรีภาพนี่เราคิดดูจริงหรือไม่จริง For example, when we insult or criticize someone, we think that we've got freedom. But in fact, we don't have any freedom. Because when we're insulting someone, our mind is dominated and taken over by the defilements. And when we're the slaves of the defilements, where can there be any true freedom? เมื่อเรากำลังตีเขาอยู่เราก็เสียเสรีภาพแก่กิเลสหรือเสียเสรีภาพแก่ความโง่ของเราเองทำไมเราไม่มองกันในแง่นี้บ้าง Or when we're hitting someone, beating them, then we've lost all of our freedom to the defilements. Or we've abandoned our freedom to our own stupidity. Why doesn't anybody look at things in this way? เมื่อเราได้ฆ่าเขา เรายกกองทัพไปฆ่าพวกอื่นวินาศเราก็เสียเสรีภาพอย่างใหญ่หลวงเสรีภาพต่อความโง่เสรีภาพต่อความชั่วร้ายเลวทรามของเราเองทำไมเราไม่มองกันในแง่นี้บ้าง And when we kill them, or when we take the infantry and invade them, and then destroy them, in such instances, aren't we just totally losing our freedom to our own stupidity, to our own wickedness and selfishness? Haven't we given up our freedom for these low and crude defilements and stupidity? Why is it that nobody can see things in this way? เรากำลังเตรียมพร้อม จะด่าเขาจะตีเขาจะฆ่าเขาเพื่อเสรีภาพของเรา อย่างนี้มันคล้ายกับคนบ้าคือยิ่งทำไปมันยิ่งเสียเสรีภาพยิ่งทำไปมันยิ่งสูญเสียเสรีภาพลองคิดดู We're always ready to insult them, criticize them, fight with them, beat them, and even kill them.
for the sake of our freedom. But this is the thinking of lunatics, because the more we do such things, the more we lose our freedom. If we act in such ways, then we don't have any real freedom at all. It would be good if people could look at this honestly and begin to understand it. เดี๋ยวนี้เรา เป็นกันมากกว่านั้น คือเราเตรียมกองทัพเตรียมอาวุธอันร้ายกาจไว้เพื่อจะทำลายผู้อื่นเพื่อเสรีภาพของเรา เราทำลายเสรีภาพของผู้อื่นเพื่อเสรีภาพของเราเนี่ยแล้วมันได้เสรีภาพหรือเปล่านอกจากสูญเสียเสรีภาพในทางวิญญาณจนหมดสิ้น And nowadays we've gone much further than that. We've got these huge armies and these tanks and airplanes and all kinds of missiles and nuclear weapons ready to destroy the freedom of others. We're always ready to fight them or throw our weapons at them to destroy their freedom for the sake of our own freedom. But what do we really get from this? Is the result of all this madness genuine freedom or not? What do we get besides losing our own spiritual freedom from all these weapons and all this militarism? ดังนั้นขอให้เรานึกถึงคำว่า ทางวิญญาณกันให้มากสักหน่อย เรากำลังได้หรือคิดว่าได้เสรีภาพทางร่างกายทางวัตถุ แต่เราก็สูญเสียเสรีภาพทางวิญญาณไปจนหมดสิ้น We ought to give proper attention to the word spiritual, because we think we're getting physical freedom, but at the same time we're completely losing our spiritual freedom. We shouldn't overlook the spiritual side of the picture. เมื่อเราได้รับความอร่อยในสิ่งใดเราก็คิดว่าเราได้เป็นผู้ได้เป็นฝ่ายได้ แต่ที่จริงเราก็ได้สูญเสียเสรีภาพให้แก่สิ่งที่เรารู้สึกอร่อยนั่นไปจนหมดสิ้นระวัง When we experience the deliciousness of something, when we're tasting the deliciousness of something, we think that we're getting something, that we have the freedom to experience this deliciousness. But in fact, we have lost our spiritual freedom. We've surrendered our freedom to the power of that delicious thing. For the sake of some physical delight, we abandon our spiritual freedom. เมื่อเราได้กามารมณ์เราก็คิดว่าเราชนะ แต่ที่แท้เราก็เสียเสรีภาพให้แก่สิ่งที่เรียกว่ากามารมณ์จนหมดสิ้น When we get some sexual pleasures, we think that we've won something, that we've been victorious and gotten some sexual pleasures.
But in fact, we've lost our freedom to those very same sexual pleasures. But we never understand this. We never notice the facts. เมื่อเรารักสิ่งใดเราก็สูญเสียเสรีภาพให้แก่สิ่งนั้นแต่คนธรรมดาเขาไม่รู้สึกว่าสูญเสียเสรีภาพก็ที่เราได้เราเป็นฝ่ายชนะเราได้เราได้นี่คอยลองคิดดูว่ามันเป็นอย่างไร When we love anything, then we lose our freedom to that thing. But common people never understand this. They don't even notice this. They think that they're just getting something, that they're receiving this and that. They never look deeper to see what's really happening. ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราเกลียดสิ่งใดโกรธสิ่งใดเราก็สูญเสียเสรีภาพให้กับสิ่งนั้นทั้งหมดสิ้น Or on the other hand, in the opposite direction, if we hate something or are angry at something, then we also lose our freedom to that thing. จิตของเราเต็มไปด้วยความโกรธเต็มไปด้วยความเกลียด ทำไมไม่มองดูว่านั่นแหละมันกัดเอาเต็มไปด้วยแผล เพราะว่าเรามีความโกรธมีความไม่พอใจในสิ่งใด When the mind is full of anger or hatred, why don't we take notice that these things are biting us, clawing us, so that we're covered with wounds? Why don't we see that when there is anger or ill will or dissatisfaction in the mind, that we've lost all freedom and are biting ourselves, clawing ourselves? เมื่อเราเกลียดใครแล้วก็สูญเสียเสรีภาพให้แก่คนนั้นดูดีๆ Or when we hate someone, then we surrender our freedom to that person. Please look at this carefully. เมื่อเรากลัวสิ่งใดแล้วก็สูญเสียเสรีภาพให้แก่สิ่งนั้นจนหมดสิ้นโลกสมัยปัจจุบันนี้จะกล่าวได้ว่าเป็นโลกแห่งความกลัวไม่มีเสรีภาพในทางจิตใจเหลืออยู่เลย Or if we're afraid of something, then we surrender our freedom to that thing until there's nothing left. Nowadays we have a world that's full of fear and terror, such that there's no spiritual freedom left anymore. โลกปัจจุบันนี้ก็พอจะพูดได้ว่า ฝ่ายซ้ายก็กลัวฝ่ายขวาก็กลัวฝ่ายซ้ายในจิตใจเต็มอยู่ด้วยความกลัวความหวาดระแวงว่าจะพ่ายแพ้ตลอดเวลามันระแวงอยู่ว่าจะพ่ายแพ้มันกลัวอยู่ว่าจะพ่ายแพ้ อย่างนี้ก็เสียเสรีภาพจนหมดสิ้นทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี We can say that now the left is always afraid that it will lose to the right, and the right is equally afraid of the left. Both the left and the right are nervous, apprehensive, and fearful that they will lose out to the other side.
And so they are unable to sleep peacefully. They're constantly worrying and fretting about this. And this has been going on for days, months, for years. The left and the right are constantly frightened by each other. ดังนั้นเราควรจะตั้งปัญหาขึ้นมาถามว่าเราจะรบเราจะทำสงครามนี่เพื่อได้เสรีภาพหรือเพื่อสูญเสียเสรีภาพกันแน่ And so then we ask the question, when we fight, when we go to war, do we do so for the sake of freedom, or do we do so in order to lose our freedom? What's the correct answer to this? แม้ว่าเราจะชนะสงครามได้อะไรมามากทางวัตถุแต่เราก็สูญเสียเสรีภาพให้แก่กิเลสหรือมารหรือซาตานจนหมดสิ้น Even if we win the battle or the war and get a lot of material benefits, in the end we've surrendered ourselves to the defilements, to Mara or to Satan. เดี๋ยวนี้เรากำลังต่อสู้เพื่อเสรีภาพต่อสู้เพื่อได้เสรีภาพโดยไม่รู้ว่ามันเป็นการทำลายเสรีภาพเสียจนหมดสิ้น So now we're fighting for freedom without understanding that our very actions are destroying our freedom. จิตใจจิตเนี่ยที่ตั้งไว้ถูกต้องเท่านั้นแหละอย่างเดียวเท่านั้นที่จะไม่สูญเสียเสรีภาพถ้าเราดำรงจิตไว้ผิดในความหมายใดความหมายหนึ่งแม้แต่นิดเดียวมันก็สูญเสียเสรีภาพนั้นสนใจในการที่จะตั้งจิตไว้ถูกต้อง Only the mind that is correctly established is free. Only this properly established mind can maintain its freedom. If the mind maintains itself incorrectly for just a bit, then it loses its freedom. So we must find how to establish the mind so that it retains its freedom. เมื่อเราไม่รักอะไรไม่ต้องการอะไรไม่หวังอะไรดูให้ดีๆว่ากำลังมีเสรีภาพจริงหรือไม่ When we don't love anything, when we don't desire anything, when we don't wish for anything, is there true freedom or not? เมื่อเราถูกครอบงำด้วยคุณค่า ของความเป็นบวกก็ตามความเป็นลบก็ตามเราก็สูญเสียเสรีภาพฝ่ายบวกมันทำให้เรารักฝ่ายโกรธฝ่ายเกลียดนะมันฝ่ายลบเนี่ยมันทำให้เราโกรธหรือเราเกลียดมันก็สูญเสียเสรีภาพได้ด้วยกันทั้งนั้นนะ Or when we're taken over by the values of the positive and the negative, are we at all free? When the positive values arise, then our mind is taken over by greed and lust. Or if the negative values come up, then the mind is lost to anger and hatred. If we observe such things, we'll start to find out where genuine freedom lies. เมื่อเรามีความหวัง อย่างที่สอนเด็กๆให้หวังอย่างยิ่ง
ตลอดเวลาที่เราหวังเราสูญเสียเสรีภาพให้แก่สิ่งที่เราหวัง When we have wishes or hopes, the same kind of hopes and wishes that we teach our children to have, when we have these hopes, then our mind has lost its freedom to whatever it hopes for the whole time that there is hoping and wishing. การมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีความหวังนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่สูญเสียเสรีภาพแต่คนก็เข้าใจผิดว่าเป็นไปไม่ได้ Living without any hopes or wishes is to live with total freedom. But nobody believes this. Everybody insists that it's possible to live without hopes and wishes. ก็ได้บอกท่านแล้วว่ามันเป็นอาร์ติสติกอย่างยิ่งอย่างสูงสุด ต้องขอให้พิจารณากันให้ดีๆสักหน่อยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ในการที่เราจะไม่มีชีวิตอยู่ด้วยความหวังแต่มีชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาสติและปัญญา We've told you earlier that this is the most artistic thing we can do, to live without desires, wants, and hopes. Instead, to live with freedom, to live with mindfulness and wisdom. This is the supreme art of living. สิ่งที่เรียกว่าความหวังนี่ ในภาษาธรรมะของเราเรียกว่าความเป็นเปรตคือความหิวอย่างยิ่งและหิวตลอดกาลก็จะเป็นชีวิตชนิดหนึ่งที่น่ารังเกียจเรียกว่าความเป็นเปรต In our Dhamma language, we describe the life of wishing and hoping as the life of a preta. A preta is a kind of being, often translated as hungry ghost, which is pictured as having a stomach the size of a mountain and the mouth the size of a needle. So it's got this huge stomach and it's constantly hungry, but a tiny mouth that can never satisfy that hunger. This living like a preta is how it is when we're full of hopes and wishes and desires. It's a rather low and pitiful kind of existence to live with this constant hunger gnawing on us, all these wishes and desires chewing at us. But still it's a way of life that many people are caught quite attached to. คอยพิจารณาดูรูปร่างของฮังกีโคสปากเท่ารูเข็มท้องเท่าภูเขาท่านเปรียบรูเข็มกับภูเขาดูความต้องการเท่ากับภูเขาที่สนองความต้องการได้เท่ารูเข็ม Take a good look at the body of these pretas or hungry ghosts. These huge stomachs with the hunger of a mountain and mouths tiny like the eye of a needle. How can such a tiny mouth ever fill up such an enormous belly? ในที่สุดเราก็ถามตัวเองว่าเรากำลังเป็นฮังกีโคสหรือเปล่า And so finally we must ask ourselves,
Are we living like hungry ghosts? เมื่อมีชีวิตอย่างฮังคีโกสนั่นแหละคือชีวิตมันกัดเจ้าของอย่างยิ่งกัดเจ้าของอย่างยิ่งจนตัวนี่มันเต็มไปด้วยแผล So when we live like a hungry ghost, we're being constantly dominated by hunger, by desires. Our mind is full up with these wishes and this hunger. And so this is biting us so much that we're full of sores and wounds. ทีนี้เราก็ดูต่อไปจะพบปัญหาว่า เราบังคับความหวังไม่ได้บังคับความอยากความหิวไม่ได้คือเราบังคับจิตไม่ได้เราก็ต้องเป็นฮังคีโกสอยู่เรื่อยไป But we're unable to control this hunger. We can't control these hungry minds. And so we continue being hungry ghosts on and on and on. เมื่อเราไม่อยากจะรักเราก็บังคับไม่ได้มันก็หลงรักเมื่อเราไม่อยากจะโกรธมันก็บังคับไม่ได้มันก็โกรธนี่คิดดูปัญหามันอยู่ที่บังคับไม่ได้ When we want to love something, we can't control ourselves and fall in love with it. Or when we want to hate something, we're unable to control ourselves and fall into hating that thing. This is where our problem is. We're unable to control things, and so we keep falling into love and hatred. เราก็โกรธง่ายเหลือประมาณโกรธได้อย่างกับฟ้าแลบสักเดียวมันก็โกรธเต็มที่แล้วมันก็โกรธง่ายโกรธเร็วแล้วก็ถอนออกไม่ได้แล้วก็มีความอาฆาตผูกความโกรธไว้เป็นเดือนเป็นปีบางทีก็ตลอดชีวิต And we get angry so easily. It's like a flash of lightning. We burst into anger. We flash into anger so easily, so quickly. And then we can't control it. We can't stop it. The anger continues. And we feel vengeance and wrath towards others, and we store up this vengeance and carry it with us for days, for weeks. Sometimes even we carry these vengeful feelings around with us till the end of our life. It's so easy and so fast, this anger. We often can't do anything about it. เมื่อเราทำผิดต่อเขาอย่างยิ่งนี่ เราก็ไม่อยากจะขอโทษ Or when we do something very wrong to someone, we never want to ask for forgiveness. ถ้ามีใครมาขอโทษเราก็ไม่อยากจะให้อภัย Or if somebody comes to ask our forgiveness, we never want to forgive them. นี่คือสิ่งที่เราบังคับไม่ได้แม้ปากเราจะพูดว่าขอบใจขอบคุณแต่ในใจของเราก็ยังเต็มไปด้วย ความอาฆาตมาดร้ายหรือความคิดที่ไม่หวังดีต่อใครๆ These are emotions which we're unable to control. We can't stop ourselves from feeling ill will
or feeling upset by or annoyed by others. So we keep falling into these harmful moods because we're unable to control ourselves. เมื่อเราบังคับมันไม่ได้ ความเลวร้ายแห่งกิเลสนี่มันก็กัดเอาจนเต็มไปด้วยแผลแม้ว่าร่างกายยังไม่ปรากฏแต่ว่าจิตใจหรือวิญญาณนี่มันเต็มไปด้วยแผล And when we can't control these emotions, then they bite and bite and bite until we're covered with wounds. These wounds may not show on our physical bodies, but they're covering our minds or our the spiritual part of our minds. แต่อย่ากลัวถ้าจิตใจเต็มไปวิญญาณจิตใจเต็มไปด้วยแผลแล้ว ไม่เท่าไรแล้วมันก็จะต้องไปกระทบหรือขัดแย้งในทางภายนอก จนเกิดศัตรูได้ทะเลาะวิวาท ไม่เท่าไรร่างกายก็จะเต็มไปด้วยแผลเหมือนกัน But you needn't worry. If the mind is full of these wounds, it won't be long before we get into conflicts and hassles with people. And then before long, our bodies will also have their share of sores and lumps and wounds. การบังคับจิตไม่ได้นี่เลยจำไว้ อย่างยิ่งอย่างเดียวอย่างยิ่งการบังคับจิตไม่ได้ คือการทำให้ชีวิตกัดให้ชีวิตมันกัดหรือชีวิตถูกชีวิตเองกัดมันกัดตัวเองมันกัดตัวเองสุนัขบ้ามันกัดตัวเอง Please remember that being unable to control the mind leads to all these wounds. When the mind can't control itself, then life bites and bites and bites. In fact, it's the mind itself that bites itself. The rabid dog keeps biting itself. This rabid mind that can't control itself keeps biting and biting and biting. ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติท่านจะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้โดยสิ้นเชิง But if you are successful in your practice of anapanasati, then you'll be able to eliminate all of these problems completely. อานาปานสติจะมีผลทำให้บังคับจิตได้แล้วก็เป็นนายเหนือจิตโดยประการทั้งปวง Anapanasati will have the results of being able to control the mind and being master over the mind in all respects. ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงสิ่งเสพติด สิ่งเสพติดมีอิทธิพลในการประเล้าประโลมใจมันเป็นของเมาแต่ความเมานั้นมันประเล้าประโลมใจให้รู้สึกสบายบางคนจะเทียบกันว่าสบายอย่างสวรรค์เนี่ยเมื่อไร เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด Next, we'd like to talk about addictions. Addictions are things which entertain or amuse the mind. They're kinds of intoxications which provide a certain amusement or entertainment.
when people are amused in this way, they feel that they're really well off. Sometimes they even think that they're in heaven, that these addictions and intoxications are paradise. พวกฝรั่งที่มาที่เกาะสมุย ชอบกินเห็ดชนิดหนึ่งหาซื้อกินมาจะแพงๆเห็ดชนิดนั้นชาวบ้านที่นั่นไม่กิน กินแล้วมึนเมามีความมึนเมาชนิดหนึ่งเขาเกลียดเขาโกรธเขากลัว แต่พวกฝรั่งเป็นอันมากชอบกินเห็ดชนิดนั้นมันเป็นกระตุ้นสเต็มมูลไลน์อะไรรู้สึกเอนเตอร์เทนเมนต์สบายมันไปกินเห็ดชนิดที่ชาวบ้านก็ไม่กิน On Koh Samui, there's a certain kind of mushroom. In English, they're often called magic mushrooms. And the foreigners who come to Koh Samui really like these things. The islanders themselves, however, never touch these things. These mushrooms make you drunk and dizzy, and one doesn't really know what's going on. But they give a certain kind of excitement and stimulation. And the foreigners seem to really enjoy this being drunk and intoxicated by these mushrooms. And so although the villagers don't eat them themselves, they make a lot of money selling these to the crazy foreigners who get their kicks from being drunk and out of it. ประชาชนที่นั่นไม่กินและเห็นเป็นยาพิษ ฝรั่งที่ไปเที่ยวหลายคนเป็นอันมากเห็นเป็นของอร่อยที่สุดแล้วก็ยอมซื้อแพงๆให้ไปหามาให้กิน The islanders themselves consider these mushrooms to be poison, but the foreigners who come as tourists think that they're wonderful and really marvelous, and so they spend a lot of money on these things. เขาเสี่ยงเอาได้ชีวิตเพื่อได้สิ่งที่ประหลาดประโลมใจอย่างบ้าๆบอๆ They're willing to give up their life and their freedom for the sake of some crazy little entertainments and amusements. เดี๋ยวนี้เรามันชอบไปสิ่งเสพติดแม้สิ่งเสพติดเช่นเหล้าเช่นเฮโรอีนเช่นเสพติดทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมมนุษย์จึงไปหลงโง่จนยาเสพติดเป็นปัญหาเต็มไปทั้งโลกปัญหาเหล่านี้ไม่เคยมีแก่คนป่าสมัยนู้นสมัยที่เขายังไม่นุ่งผ้ายังเป็นคนป่าปัญหาสิ่งเสพติดอย่างเฮโรอีนมันไม่มีคิดดูทำไมมันจึงเจริญมาในรูปนี้นี่คืออะไรเสน่ห์ของสิ่งเสพติด So now people really get off on all these addictions and drugs. Alcohol, marijuana, cocaine, even heroin. You can find these all over the place, and people really like them. Really hooked on the cheap pleasures and thrills of these addictions. But it's kind of interesting that if you look back to before modern civilization came about, back to the people still living in the forests, they didn't have any of these things. Their lives weren't so centered on things like alcohol and cocaine. They weren't dominated by these things.
But look at all our wonderful progress of this modern civilization. Look how we've developed so that people can't live without these cheap little pleasures from alcohol, marijuana, and so forth. Things which didn't even exist way back long ago. ขอช่วยจำไว้สักประโยคหนึ่งว่า สุนัขไม่กินเหล้าโดยไม่ต้องรับศีลไม่ต้องสมาทานศีล Please remember one simple sentence. Dogs don't drink alcohol, even though they don't take on any moral precepts. You don't have to make a dog take on a bunch of morality rules, and still they won't drink alcohol. สุนัขเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วก็ไม่กินเหล้า โดยไม่ต้องรับศีลสุนัขเดี๋ยวนี้ก็ไม่กินเหล้าโดยไม่ต้องรับศีล Thousands of years ago, the dogs wouldn't drink alcohol, even though they never talked about morality. And even now, they still won't drink alcohol, and they still don't have to talk about morality. สิ่งเสพติดไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่ากับเรื่องเพศเรื่องกามารมณ์ But of all the addictions, there's nothing higher and more powerful than sex. วันก่อนเราพูดกันมาแล้วว่าไอ้เรื่องเซ็กส์กับเรื่องการสืบพันธุ์นั้นไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ไอ้คนที่เสพติดนี่มันแยกเรื่องกามารมณ์มายอมจิตใจให้เสพติดโดยไม่เกี่ยวกับเรื่องสืบพันธุ์นั่นก็มีเสพติดในกามารมณ์อย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดจะเป็นสิ่งเสพติดมากเท่ากับเรื่องกามารมณ์ We mentioned yesterday how there's an important distinction between sexuality or sensuality and reproduction. But the people who are addicted to sex, who are really hung up on the pleasures of sex, have allowed themselves to be completely absorbed in, completely taken over by sex. It's like sexual pleasures have completely infiltrated their minds and dyed their minds, so that there's nothing that has more power over them than sex. สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าสุนัขไม่มีสิ่งเสพติด ก็คือทำการสืบพันธุ์ตามฤดูกาลปีหนึ่งคนเดียวชั่วเวลาไม่กี่วันสุนัขทำการสืบพันธุ์ไม่มีกามารมณ์ไม่มีความหมายแห่งกามารมณ์แต่คนเนี่ยไม่ต้องการกามารมณ์ไม่ต้องการสืบพันธุ์แต่มีกามารมณ์ได้ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีโดยไม่ต้องการมีการสืบพันธุ์นี่เรียกว่ามนุษย์มันหลงไหลในสิ่งเสพติดยิ่งกว่าสุนัข Dogs, if we observe them, can be seen to not really have any sexuality at all. For dogs, there's just reproduction. Once a year, at a certain season, they reproduce, and that's about it. They're not dominated and taken over by sexuality. But human beings are the complete opposite. With human beings, there's no thought of reproduction. Human beings are constantly thinking about sex, all day long, all month long, even for the entire year, just sex, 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 all day and all night. This is all most human beings think about. They never consider reproduction. And so dogs
where reproduction is a seasonal thing, there's no addiction, especially to sex. But for human beings, there's a most powerful and almost total addiction to sex. คนได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า love play ขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลจนมีกิจกรรมทาง love play นี่ได้ทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปีซึ่งสุนัขทำไม่เป็น Human beings in their cleverness have developed something called love play, and they've come up with all kinds of tricks and variations and possibilities for this. There are all kinds of books written about it, and you can even go and take classes or have therapy in love play. But dogs don't even know anything about all this. They're completely unable to get involved in all this stuff. But for human beings, love play is something very, very important. ดังนั้นจงตัดสินหรือวินิจฉัยดูอย่างยุติธรรมว่าคนกับสุนัขเนี่ยใครเป็นทาสของกิเลสมากกว่ากัน And so, why not make a decision, make a careful examination and decide for yourself between the two, between humans and dogs, which of the two is more a slave of the defilements? คนหรือสุนัขที่เป็นทาสของความเป็นบวกเป็นลบมากกว่ากัน Between humans and dogs, which are more enslaved to the positive and the negative? นี่เราเรียกว่าปัญหาเรื่องสิ่งเสพติดศีลธรรมหรือเรื่องทางศาสนาไม่ต้องการให้เราเป็นทาสของสิ่งเสพติดทุกชนิดทุกระดับแต่ก็ดูมันไม่สำเร็จประโยชน์เดี๋ยวนี้ยิ่งมีสิ่งเสพติดมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อ1,000 ปี 2,000 ปีมาแล้วอย่างที่จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ดังนั้นมนุษย์สมัยนี้มันจึงถูกกัดเป็นแผลเต็มไปทั้งตัวยิ่งกว่าสมัยนู้น All religions and all of the moral systems within and without religion are all aiming to save human beings from their addictions. No religion wants human beings to be addicted. And so there have been various moral teachings to help save humanity from this foolishness, this drunkenness. But it hasn't been very successful. We can see the results of modern man that's completely full of all kinds of addictions everywhere one looks. The addictions nowadays are so much more than 1,000, 2,000 years ago, when many of the great religions got started. The difference is so huge, we can no longer even compare the way it is now with the way it was then. คนสมัยนี้ ดูถูกศีลธรรมดูถูกระเบียบที่วางไว้ดีแล้วหรือว่าไม่สนใจกับศาสนา เขาก็พลัดตกลงไปเป็นทาสของสิ่งเสพติดทุกชนิดยิ่งขึ้น So nowadays people have no respect for order, for discipline, for morality, for religion.
They really look down on these words: morality, discipline, religion. People just kind of sweep them aside, brush them aside, and enslave themselves completely to addictions. ทำไมไม่มองดูพิจารณาดูให้เห็นตามที่เป็นจริงว่า การตกไปเป็นทาสของสิ่งเสพติดนั่นมันเป็นความต้องการของวิชชาหรือของอวิชชามันเป็นความต้องการของความฉลาดหรือปัญญาหรือว่าต้องการของความโง่ช่วยคิดกับข้อนี้กันเถอะ Why not stop for a while and take an honest look and see whether our enslavement to our addictions, to see whether this is the desire of vicha, correct knowledge, or the desire of avijja, ignorance. Are these addictions coming from wisdom, or are they coming from blindness and stupidity? Why not stop and take a careful look at our addictions in this way? เมื่อไม่รู้จักวันนี้เป็นความต้องการของปัญญาหรือของความโง่ นั่นแหละคือความไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักตัวเองตัวเองจึงกลายเป็นศัตรูตัวเองชีวิตเองมันจึงกลายเป็นศัตรูกัดตัวเองกัดตัวเองชีวิตชนิดนี้มันกัดตัวเองกัดตัวเองเต็มไปด้วยแผล When we don't know whether these desires of ours are wise or stupid, that means that we don't even know ourselves. If we can't tell what kind of desires these are, then we don't even know who we are. And so then life keeps biting and biting. This life that doesn't even understand itself keeps biting and biting and biting until it's covered with sores, scars, and wounds. เพราะไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักชีวิตว่าชีวิตนั่นคืออะไรชีวิตจึงกัดเจ้าของชีวิตจึงกัดเจ้าของเพราะว่าเราไม่รู้จักว่าชีวิตนั่นคืออะไรชีวิตนี่จึงกัดเจ้าของเลยอย่างที่กล่าวแล้วว่าเต็มไปด้วยแผลน่ารังเกียจยิ่งกว่าคนเป็นโรคเรื้อน When we don't know ourselves, then we don't understand life. We don't know what life is. We don't know what the purpose of life is. And so life is constantly biting itself. It bites and it bites because there's no real understanding of life, because we don't even know what our self is. And so we're and so the result is we're covered with these scars and wounds in such a horrible and pitiful way. It's even more disgusting than someone who has leprosy. This is the state we're in more pitiful condition than someone who has leprosy. ทีนี้ลองอนุมานดู ว่าถ้าชีวิตไม่มีการกัดเจ้าของอย่างที่กล่าวมาแล้วไม่มีการกัดเจ้าของชนิดใดเลย ชีวิตนี้จะเป็นอย่างไร จะน่าปรารถนาสักเท่าไรนี่เราเรียกว่าชีวิตเย็นชีวิตเย็นมีความหมายแห่งนิพพาน Now imagine for a moment. Imagine what life would be like if it no longer bit itself. If there was none of this biting and all the wounds disappeared.
what would that life be like? This life where there's no biting, where there's none of the wounds. We call this the life of coolness. It's a cool life, which is the meaning of the word nibbana. ชีวิตชนิดที่กัดเจ้าของกลับมีเสน่ห์มีสิ่งยั่วยวนให้รักให้หลงไหลมากกว่าจนคนติดกันอยู่กับชีวิตชนิดที่ขัดเจ้าของแม้จะไม่พอใจไม่จะรู้สึกรังเกียจว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนี่ก็เที่ยวแสวงหาสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนซึ่งจะเป็นที่พอใจแปลกดีหรือไม่รู้ว่าต้องการอะไรทั้งที่ไม่ต้องการชีวิตชนิดที่เป็นปัจจุบันนี้ But the life that bites its owner is a life that it has a tremendous attraction and charm. There's something attractive about it that pulls us in, tricks us, and addicts us to the life that bites itself. And so for the most part, people are much more attracted to the life that bites its owner, much more than the life that doesn't bite. But even when people begin to get a sense of what's happening and start to lose their satisfaction with this biting and wounded life, even when there's some dissatisfaction, people start to wander around looking for an alternative, but they've got no idea where to look. This is quite interesting and strange. There are a number of people wandering around, not really satisfied with their present life, not fulfilled with their present life, but with no real idea where to look or where to turn to find something better. ท่านมาจากตะวันตกมาสู่ตะวันออกไกลเพื่อหาสติปัญญาของตะวันออกถ้าพบสติปัญญานั่นก็หมายความว่าท่านจะพบชีวิตชนิดที่ไม่กัดเจ้าของนั่นเอง You all have come from the west and come to the far east in order to find the wisdom of the East. If you're able to find this wisdom, it will mean very simply that you have found the life that doesn't bite. สำหรับพุทธศาสนา ซึ่งเรียกว่าเป็นสติปัญญาของตะวันออกนั่นมีความรู้มีหลักการมีความรู้มีการปฏิบัติเพื่อจะขจัดปัญหานี้คือปัญหาที่ชีวิตมันกัดเจ้าของ As for Buddhism, which is a religion or a system of wisdom from the East, all the knowledge in Buddhism, all the practices in Buddhism, everything that is genuine Buddhism aims solely for achieving or realizing the life that doesn't bite. แล้วมันก็จะน่าหัว น่าหัวที่จะมาพบความรู้หรือสติปัญญาที่มันจะบอกท่านว่าท่านอย่าเป็นเจ้าของชีวิต อย่ามีตัวกูอย่ามีของกูอย่ามีความคิดชนิดที่จะเป็นเจ้าของชีวิต สละชีวิตออกไปเสียจากความเป็นเจ้าของจากความอยู่ในครอบครองของเรา And the funny thing
is that when you find this understanding, when you find this wisdom, it will tell you that don't own life. Don't be the owner of life. Don't try and possess life. Don't take it as being I and mine. Don't make an ego out of life, and then it won't be able to bite. This is what the wisdom of the East has to say. Don't become the owner of life. Don't try and possess life. ก็อย่างที่บอกท่านแรกครั้งหนึ่งแล้วว่า ถ้าลูกเด็กๆตัวเล็กๆนะมันมาบอกท่านว่าอย่าเป็นเจ้าของชีวิตนะอย่าพยายามเป็นเจ้าของชีวิตสลัดชีวิตออกไปจากความมีในครอบครองนี่ท่านอย่าตบหน้าเขาเพราะเขามาบอกความจริงสูงสุด Like we said yesterday, when the young child comes up to you and says, please don't be the owner of life. Give it up. Let it go. Don't be possessive towards life. And then it won't bite you anymore. When the child says this to you, don't slap the child, because it's bringing you the highest wisdom. ท่านอย่าตบหน้าเขาเพราะว่าเขาบอกสิ่งสูงสุดมีค่าสูงสุดซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาทีเดียว So don't slap the child's face, because it's giving you the highest thing, bringing you the highest wisdom of Buddhism. มีคำพูดคำหนึ่งซึ่งจะว่าเข้าใจยากก็เข้าใจยากไม่ยากก็ไม่ยากก็คือคำว่ามีโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของคุณสันติกโรช่วยแปลให้ดีๆว่ามีโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ There's a saying which might sound a little bit difficult to some, but it's really not so difficult. Let's see if the translator can get it right. Have without being the owner. มีไว้ในครอบครองมีไว้ในครอบครองในกรรมสิทธิ์แต่ไม่เป็นเจ้าของ To have something legally, but without being its owner. To have something according to the normal ideas and rules of society, but without really being its owner. เช่นตัวอย่างเช่นที่ดินผืนนี้เป็นของท่านเป็นเจ้าของโดยกฎหมายโดยขนบธรรมเนียมโดยประเพณีเป็นเจ้าของตามกฎหมายมีสิทธิเต็มที่แต่แล้วโดยธรรมชาติอันแท้จริงท่านเป็นเจ้าของไม่ได้ท่านเป็นเจ้าของไม่ได้แผ่นดินนี่ก็ยังเป็นของธรรมชาตินั่นแหละตายออกไปไม่ได้บังคับมันก็ไม่ได้ว่าจงเป็นอย่างนี้อย่าเป็นบังคับมันก็ไม่ได้นี่เรามีกรรมสิทธิ์ครอบครองแผ่นดินบ้านเรือนของเราโดยความเป็นเจ้าของแต่ทางภาษาคนหรือทางวัตถุทางร่างกายเท่านั้นโดยทางจิตทางวิญญาณโดยทางธรรมชาติแล้วเราไม่อาจจะเป็นเจ้าของนี่คือมีไว้ในครอบครองโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ For example, you have a piece of land. You own some land, you have a deed to it. The government, the police recognize that you are the rightful owner
of this piece of land, and you have a piece of paper and all the formal registration to prove it. But really, it belongs to nature. If you die, you can't take the land with you. And you can't prevent it from changing, from the powers of nature, from changing it. You don't really have that ability. So legally, conventionally, socially, materially, you own it. In the ordinary language of regular people, in people language, you own it. It's your land. But spiritually, in the language of Dhamma, of the truth, there's no way you could ever own it. Materially, you have some kind of material, conventional ownership, but there's no genuine ownership, especially no spiritual ownership. ความจริงอันนี้หรือคำสอนในข้อนี้ก็มีอยู่ในไบเบิลตอน New Testament Act of the Apostle Book of Corinthians คำสอนของเซนต์ปอลสอนชาวโครินโตมีความหมายอย่างเดียวกันนั้นถ้าจะเป็นคริสเตียนที่ดีก็จะประพฤติได้มีภรรยาก็จงเหมือนกับไม่มีภรรยามีทรัพย์สมบัติก็จงทำเหมือนกับไม่มีทรัพย์สมบัติมีความสุขก็จงทำเหมือนกับไม่มีความสุขซื้อของที่ตลาดแล้วอย่าเอาอะไรมาถ้าเข้าใจจะดีมาก This truth and the teaching of this truth can be found in the Christian Bible, I believe in 1 Corinthians, in the letter of St. Paul to the people of Corinth. There's a passage where he says, I can't remember the exact wording, but it's something like, have a wife as if you have no wife. Have wealth and possessions as if you have none. Be happy as if you have no happiness. Going to the market, making purchases. Return home as if you purchased nothing. ที่ว่ามีภรรยาก็จงทำเป็นเหมือนกับไม่มีภรรยาก็อาจจะขยายความออกไปว่าแม่มีสามีก็ได้แล้วแต่เพศของผู้ปฏิบัติแต่ในคัมภีร์นั้นเอ่ยถึงแต่ภรรยามีภรรยาก็จงเหมือนกับจงกระทำเหมือนกับไม่มีภรรยาก็คือไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของกูไม่ได้ยึดมั่นหรือปาทานว่าเป็นของกูพอยึดมั่นหรือปาทานว่าของกูภรรยาก็กัดเอาแล้วยึดมั่นสามีว่าของกูมันก็กัดเอาแล้ว So when we say one ought to have a wife as if one had no wife, what this means is that in the normal sense one is married. Conventionally one has a wife, but one acts as if one didn't have a wife. Of course we can expand the meaning here to include have a husband as if you had no husband. Depending on one's sex, it's either have a husband or have a wife. Now what this means here is that though one is married, one has a husband or wife in the ordinary sense, there is no attachment
to him or her as I or mine. This is what St. Paul meant. You can have a wife or a husband, but don't attach to that husband or wife as I or mine. Otherwise, that husband will bite, that wife will bite over and over again, as long as you attach to him or her as I or mine. มันแบ่งกันเป็นสองซีกวัตถุทางฟิสิกส์หรือทางโลกทางสมมติอันนี้ก็อย่างหนึ่งทางจิตทางวิญญาณทางความจริงของธรรมชาตินี่มันก็อีกอย่างหนึ่งดังนั้นเราพูดได้ว่าเรามีนั่นมีนี่ตามกฎหมายตามอะไรเราก็พูดได้รับรู้กันแต่ในโลกในชาวบ้านหมู่ชาวโลกนี่แต่ในความจริงของธรรมชาติอันลึกซึ้งมันมีไม่ได้โดย attachment อย่าไปมีโดย attachment มันจะกัดเอามีเมียก็เมียกัดมีผัวก็ผัวกัดเนี่ย So there are two sides to everything. There's the material, conventional, legalistic side. And then there's the spiritual side. Although one may own something materially or conventionally, although one may be the owner in the eyes of the world, where ordinary superficial people will say that, oh, this is his wife or her husband. That's just the superficial, material, conventional side. But on the spiritual side, one realizes that there's nothing that can be attached to, that there's nothing that can really be I or mine. And so one doesn't attach. One sees the futility of spiritually attaching to things. That if we try to attach, the result is just a lot of biting and wounding and pain. ทีนี้ก็ถึงทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สมบัติ ก็จงเหมือนกับไม่มีกระทำต่อทรัพย์สมบัติเหมือนกับว่าไม่มีคือไม่ได้เป็นของเราไม่ได้ attach ทางจิตทางวิญญาณว่าเป็นของเรามันก็ไม่ทำอันตรายเดี๋ยวนี้เรามีด้วยจิตด้วยวิญญาณยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูกระทั่งว่าฝากไว้ในธนาคารแล้วมันก็ยังมาซุ้มอยู่บนกระบาลนี่เรียกว่าทรัพย์สมบัติมันกัดเอาถ้าว่ามีโดยทางจิตทางวิญญาณ Next we come to wealth and possessions. To have these just as if one didn't have any. This means though one has whatever wealth and property, one acts towards these things as if one didn't have anything. One lets go of the idea that they are ours or mine, that we are the owner of these things. If we don't let go like this, these things will just bite. They'll be very heavy and oppressive. But if one acts towards them as if they weren't even ours, then they have no ability to bite or oppress. เรามีที่ดินมีฟาร์มมีอะไรมากมายมีบ้านเรือนมีรถยนต์มีสารพัดอย่างแต่ถ้าคิดว่าเป็นตัวกูเป็นของกูแล้วมันจะมาอยู่บนหัวเรามันไม่อยู่ตามที่อยู่มันมาอยู่บนหัวของเราคือเป็นความหนักเรียกว่าจะหาเวลาพักผ่อนไม่ได้นี่เรียกว่ามันกัดเอามันจงมีทรัพย์สมบัติอย่างกับว่าไม่มีอะไรเลย
and all the other things, such as land, a farm, a house, a car, all the various material things that people own. All of these, we can have them just as if we didn't have them. If we really believe that we own them, then they become very heavy. It's like piling them up on top of our heads and carrying these weights around with us all the time. If we attach to the land as my land, the land is no longer out there in the field. The land is stacked on top of our head. And then the house and the car, all these things are piled up on our head, very heavy and oppressive. If they're just the land, and we don't act as if we own it, the land is just where it is. It's no longer a burden on our mind. And the same with the house and the car. They're just what they are, but we don't act towards them as if they're mine. And so they're not heavy. They don't make life burdensome and weary. ทีนี้ก็มาถึงความสุข ความสุข ความรู้สึกที่พอใจเป็นความสุข ก็จงให้เป็นเพียงความรู้สึก เป็นเพียงความรู้สึกแต่จิตว่าเป็นความสุข อย่ามีตัวกู้ออกมาเป็นเจ้าของความสุข หรือว่าอย่าเอาความสุขมาทำเป็นตัวกูเป็นของกูความสุขนั่นก็จะไม่กัดเอาจะไม่ทำความทรมานใดๆให้แก่เจ้าของถ้าไป attach มันก็ มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นทันที มีความรักมันก็กัดอย่างรักพอมันไม่ได้อย่างที่รักมันก็กัดอย่างโกรธอย่างเกลียดอย่างกลัวไปตามเรื่องนั้นเราจะมีความสุขโดยไม่ต้อง attach ต่อสิ่งที่เรียกว่าความสุขเราไม่บ้าความสุขไม่เมาความสุขไม่หลงความสุขแล้วความสุขก็จะไม่กัดเรา And then there's happiness. Have happiness as if there wasn't any, or be happy as if there wasn't any. This means that there can be joy, satisfaction, and contentment. We can have these feelings of joy and contentment without feeling or acting like we own them. We can be joyful without any idea of owning that joy or happiness. This is very important. Joy is just a natural thing, and there's nothing wrong with it. But if we go and grab onto it as I or mine, it bites. Even happiness can bite us if we attach to it. When happiness comes, if we're clinging to it as I, then we fall in love with it. We indulge in it. We get greedy for it. And all of these things are biting and biting us. Or if we don't get the happiness, we're not satisfied. And if we attach to that, then this leads to anger and hatred and all kinds of ugly moods. If we attach to happiness, it leads to all kinds of attachments to the positive and the negative. It's much wiser to not bother attaching. Just let happiness be a natural feeling. It belongs to nature. There's no need for us to own it and possess it. If we make the mistake of ownership, though, it will bite us unmercifully. แม้ว่าเส้นทองจะได้ออกชื่อไว้เพียง3 อย่างว่า คู่ผัวเมียทรัพย์สมบัติ
คือความสุขเพียง3 อย่าง แต่เราก็จะต้องถือความหมายกว้างครบหมดทุกอย่างเลยทุกอย่างที่มันเป็นที่ตั้งแห่ง attachment เป็นเกียรติยศชื่อเสียงอะไรเหล่านี้ก็เหมือนกันนะอย่าไป attach มันเข้าแต่ attach แล้วมันก็จะกัดเอาไม่ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอย่างเป็นเจ้าของโดยจิตใจนั้นไม่ได้อันที่สี่ไม่ได้พูดเดี๋ยวยังจะพูดต่อ Although St. Paul only mentioned these 3 things, husbands possessions, and happiness, the principle applies to everything. It applies to friends, to children, to gold, to money, to silver, to beauty, to status, to fame, to honor, to dignity, to everything. The same principle, we can have all these things, but don't attach to them as I and mine. As soon as we make the foolish mistake of ownership, then these things will bite us and wound us. So he just mentioned the 3, but the idea or the teaching applies to everything. ทีนี้ก็มาถึง instruction อันที่ 4ว่าซื้อของที่ตลาดแล้วอย่าเอาอะไรมา คำพูดอย่างนี้เราเรียกกันว่าภาษาธรรมหรือปริศนาธรรมต้องตีความหมายให้ถูกต้องและจะมีประโยชน์มากเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติที่จะไม่ยึดถืออย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น3 อย่างนั่นมันจะแสดงตัวอย่างที่ให้ชัดเจนว่าซื้อของที่ตลาดแล้วอย่าเอาอะไรมา Then there's the 4th example that St. Paul mentioned. Buy something in the market, but don't bring anything home. This is an excellent example of Dhamma language, something that in ordinary language may sound confusing, but that when understood in terms of Dhamma has tremendous meaning. It's a kind of Dhamma riddle or puzzle to challenge our intelligence and help us to understand things more deeply. It has the same basic meaning as the first 3 examples. Go to the market and buy something, but don't bring anything home. The meaning here is very profound about the importance of doing everything that needs to be done, but not attaching to any of it as I or mine. เราซื้อของเขาเราให้เงินเขาเรารับเอาสิ่งของถือมาบ้านเมื่อเราถือมาบ้าน เราอย่ามีความคิดว่าของกูอย่ามีความคิดว่าของกูพอมีความคิดว่าของกูนั้นมันจะกัดเอาเราจะถือเอาประโยชน์จากของที่เราซื้อมาก็ได้จะกินก็ได้จะใช้ก็ได้แต่อย่ามีความรู้สึกว่าของกูถ้าเราไม่มีความรู้สึกว่าของกูมันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ถือเอาอะไรมาบ้านเราไม่เอาอะไรมาบ้านเราเพราะว่าเราไม่ได้ถือว่าของกูและถือมาถ้าเข้าใจคำนี้แล้วจะเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งที่โดยเฉพาะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาที่จะมีประโยชน์ที่สุด So one has some money and one goes to the market and takes the money and buys something with it. And then one has some new purchase. But St. Paul warns us not to take anything home.
That means though we may have bought something, we don't have any foolish ideas about owning it, about it being ours. Physically we may have bought something, but spiritually we relinquish all ownership. There's no attachment to it as I or mine. If we really think we own it, if we go and buy things and foolishly think that we own them, that they are mine, then this is going to make us a lot of problems, add tremendous burdens in life, a lot of biting and wounding. But if we understand that it's all part of nature, then there's no need to attach to it. We just do what needs to be done. This understanding of buying what's needed but not bringing anything home is an excellent example of the essence of Buddhism. To do what needs to be done without any ideas of I or mine. To do whatever must be done without any ownership or any possessiveness. ถ้าเขาฟังไม่เข้าใจคนที่ฟังไม่เข้าใจคนโง่ฟังไม่เข้าใจมันก็จะคิดว่านี่เป็นคำสอนที่บ้าบอที่สุดซื้อของที่ตลาดแล้วไม่เอามาบ้าน แต่มันเป็นความจริงที่เป็นการปฏิบัติในทางจิตใจเหมือนที่กล่าวมาแล้วในตอนก่อนๆว่ามีที่ดินเรามีที่ดินตามกฎหมายแต่โดยจิตใจอยากเอามามันเป็นของธรรมชาติเดี๋ยวนี้เราก็ซื้อแล้วเอาเงินซื้อแล้วตามกฎหมายสิทธิเป็นของเราแล้วแต่เราก็ไม่เอามาใส่ในหัวใจของเรานี่เรียกว่าไม่เอามาบ้านนะไม่มีความคิดนึกรู้สึกว่าเป็นของกูพยายามเข้าใจความจริงของธรรมชาติความจริงของธรรมชาติ absolute truth ของธรรมชาติในข้อนี้ชีวิตจะไม่กัดท่านเลยจะเป็นชีวิตชนิดที่ไม่กัดเจ้าของเลยตัวอย่างของการที่จะมีไม่เป็นของเรามันอย่างมีที่ดินมีอะไรครับโดยกฎหมายก็อย่างหนึ่งโดยความจริงก็อย่างหนึ่ง Some people will listen to this and won't be able to understand. People who are not very intelligent will think that this is just some crazy teaching that doesn't make any sense. They'll go, this is ridiculous. Go to the market and buy something and not even bring it home. To the stupid person, this teaching sounds very stupid. But for those who understand, we see the tremendous wisdom of it. That in purchasing things at the market, it's just like we mentioned with the land. We make the purchase, and so we have the legal right to use something. This is a worldly convention used in society. It has certain practical benefits. But in spite of that legal ownership and right, spiritually, there's no ownership. In truth, there's no way we could ever own that. The legal convention is just pretending. If we understand this spiritually, so there's no attaching as I or mine, then there's no problem. The purchases, whatever it is we buy, cannot create any problems for us. We can buy whatever we need, and none of it will bite us. But if we don't understand this, then all these purchases will bite us and claw us. If we can understand this fact, if we understand it well enough that we no longer attach to things as I and mine,
then we will have understood the essence of Buddhism and will be free of all the biting and wounding. ตรงนี้ขอแทรกนอกเรื่องสักหน่อยทำความเข้าใจว่าขอให้มองเห็นให้ชัดว่าทุกศาสนามุ่งหมาย จะให้ดับทุกข์ทั้งนั้นเลยและแม้จะพูดคำพูดที่ต่างกันแต่ก็อาจจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันได้เช่นว่า Christianity จะพูดแต่เรื่องความเชื่ออย่างนี้นั่นมันมองน้อยเกินไปแล้วก็มันสำหรับคนโง่แต่ Christianity ก็มีเรื่องทางสติปัญญาอย่างคำสอนของเซนต์ปอนเนี่ยมันก็มีเรื่องของสติปัญญาสำหรับผู้มีสติปัญญาไม่เพียงแต่ว่าเชื่อนี่เราจะทำความเข้าใจกันระหว่างศาสนาให้มาถึงจุดสูงสุดของความไม่ยึดมั่นถือมั่นเราจะเปิดเซ็นเตอร์ขึ้นที่ตรงโน้นเรียกว่า International ธรรมะ Hermitage จะเพื่อทำความเข้าใจระหว่างศาสนาเดี๋ยวนี้ขอบอกท่านเป็นการล่วงหน้าว่าแม้แต่ Christianity กับพุทธศาสนาก็มีคำสอนที่จะกลมกลืนกันไปได้โดยไม่มีข้อขัดแย้ง At this, excuse us for interrupting a bit. We'd like to point out something very interesting. All religions aim to save humanity from suffering. All the religions are an attempt to free humanity from suffering. They go about it in different ways. They have different language, different terms to talk about life, but the basic point is the same, to free humanity from suffering. And so, because of this fact, it's possible for all the religions to cooperate, to harmonize. For example, Christianity, which puts a tremendous emphasis on faith, on belief. This may be somewhat childish. This may be an emphasis primarily for people who are unable to understand things on their own, and so they have to go and believe what others tell them. But although that may be the emphasis of Christianity, still in Christianity there are teachings of the most profound wisdom, such as the teaching of St. Paul that we've been talking about. And so there's no difficulty in Buddhism and Christianity finding this common ground, so that there's no problem in creating harmony between the two religions. There's no need for any conflict or argument between Christianity and Buddhism. This is a point that any real Christian or any true Buddhist should understand and be happy to accept. And for this reason, we're building a place we call the International Dhamma Hermitage. It's across the highway, about 2 kilometers away, and we'll take you there on the last day of the course. And this hermitage, this International Dhamma Hermitage, is being built in order to bring together the different religions so that we can see the points in which we are in harmony, and so we can stop getting in arguments and competition. So we'd like to tell you this a bit in advance, that all the religions are able to harmonize and to avoid all conflict between them and among them. เพียงแต่มีความเชื่อว่าสิ่งทุกสิ่งเป็นของพระเจ้า
เป็นของกูไม่ได้เป็นของกูไม่ได้เป็นของพระเจ้าโดยเด็ดขาดนี่ก็เรียกว่าละ attachment ไปได้ตั้งครึ่งหนึ่งแล้วก็ละต่อไปจนหมดได้ให้มันไปสู่จุดสุดท้ายว่าไม่มีอะไรเป็นของกูในที่สุดก็ไม่ต้องการพระเจ้าก็ไม่ต้องเป็นของกูมันก็จะมีจิตใจที่อยู่เหนือปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยใจความสำคัญอยู่ที่ว่าอย่าไป attach สิ่งใดว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกู So the mere belief that everything belongs to God and that nothing belongs to me, this belief in itself will eliminate about 50% of our attachments, and then we can continue letting go of attachments until they're all gone. So the belief that's taught in Christianity can be a very useful way to abandon attachment. And if one understands this correctly, then one can continue letting go of attachments in this, in that, so that there's no sense or idea or belief in I or mine remaining. Still thinking that it all belongs to God, that it's not mine. There's still a mine, a me. But if we can let go of all that I and me and mine, even the idea that it's my God or my relationship with God, if we let go of all attachment, then life is totally free. There's nothing that has any ability to bite life ever again. หัวใจของพระพุทธศาสนา มีเป็นประโยคสั้นๆว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะแปลว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวตนของตนนี่ประโยคสั้นๆหัวใจของพุทธศาสนาธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวตนของตน The heart of Buddhism can be expressed in one short sentence. Sape Dhammang Nalang Abhinivesaya. All things ought not to be attached to as I and mine. This one sentence expresses all the truth of Buddhism. ภาษาบาลีใช้คำว่าธรรมะไม่รู้จะแปลว่าอะไรก็แปลว่าสิ่งถ้าแปลว่าสิ่งก็ขอให้เข้าใจว่ามันทั้งที่เป็น phenomena and noumenal คือธรรมชาติทั้งปวงที่เป็น phenomena and noumenal ซึ่งมันตรงกันข้ามทั้งปวงนี่ไม่ควรจะเข้าไปถือเอาโดยความโง่ว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตน In this sentence, the Buddha used the word Dhamma, which we usually translate as thing. But Dhamma here, or thing, should be understood to include everything in the universe, both things that are phenomena, both including all phenomena, and also the noumenon, things which are conditioned and that which is unconditioned. That means everything, including Nibbana, including absolute truth, whatever we want to call it, should not be attached to as I
or mine. แต่ถ้าถือตามตัวหนังสือจริงๆริดรานหลีโดยแท้จริงโดยจริงๆแล้วธรรมนี่มันแปลว่าธรรมทั้งปวงอันใครๆไม่แทรกแซงเข้าไปโดยความเป็นเจ้าของอภินิเวสายะแปลว่าแทรกเข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของความหมายของพระบาลีคำนี้มันแปลว่าไม่แทรกแซงเข้าไปเป็นเจ้าของคือเอาเป็นของกู Literally, the sentence sape tamang nalang apinivesaya can be translated, literally it means all dhammas, all things whichใครๆไม่ควร ใครๆไม่ควรที่จะแทรกแซงเข้าไปเป็นเจ้าของ which no one ought to interfere with. Apinivesaya means to interfere with, get involved in, meaning to attach to them as I and mine. So there's nothing worth attaching to as I or mine. คำว่าทุกสิ่งนี่มันมีความหมายเหลือเกินต้องไม่ยกเว้นสิ่งใดๆสิ่งใดๆเป็นบวกก็ตามเป็นลบก็ตามเนื้อบวกเนื้อลบก็ตามไม่อาจจะเอามาเป็นของเราจึงว่าใครๆไม่ควรจะแทรกแซงเข้าไปเป็นเจ้าของท่านเข้าใจคำนี้ได้เมื่อไรก็เป็นว่าเข้าใจธรรมะในพุทธศาสนาหมดแล้วก็ในศาสนาอื่นๆที่ลึกซึ้งเป็นคริสเตียนิตี้ก็ได้เป็นเต๋าอิสลามก็ได้อะไรก็ได้มันมุ่งหมายที่จะไม่ให้แทรกแซงเข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งใดๆ The words all things have enormous meaning. All things includes everything without any exception. It includes everything mental and everything physical. And it includes anything that is neither mental nor physical. It includes both the positive, the negative, and that which is beyond or above the positive and the negative. Everything whatsoever, without any exception, should never be clung to, grasped at as I or mine. If we understand this one sentence completely, if we fully understand the meaning here, then we will have understood the most profound Dhamma in Buddhism, as well as the genuine Dhamma in all other religions. The profound truths of Christianity, of Taoism, and any other religion are all contained in this one sentence. Sape tamang nalang apinivesaya. มันเป็นกฎความจริงของสากลจักรวาลหรือว่าทุกจักรวาลไม่เชื่ออีกมันเป็นกฎความจริงอย่างบางคนคิดจะว่าถ้ามันเป็นธรรมชาติก็ธรรมชาติมันเป็นเจ้าของนี่ก็ไม่ถูกอย่าคิดอย่างนั้นแม้ธรรมชาติก็ไม่เป็นเจ้าของแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นของธรรมชาติมันก็ไม่ธรรมชาติก็ไม่อาจจะเป็นเจ้าของมันไม่มีใครอาจจะเป็นเจ้าของนั่นแหละความจริงอันลึกซึ้งThis is a universal truth, a universal law that applies for everything, everywhere, at any time. It's a timeless law. So when we say that it belongs to nature, it doesn't mean that nature is the owner. The ordinary person hears, it belongs to nature, then nature must own it. Nature must be the owner. But not even nature can own things. Nothing can be owned by anything else. Everything is completely free of ownership and being owned.
เมื่อเราพูดหมดทั้งจักรวาลอย่างนี้มันนอกตัวเราเกินไปไอ้ธรรมะที่จำเป็นนั่นน่ะมันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าตัวเราหรือชีวิตนี่มันอยู่ที่ตัวชีวิตนี่ เรามาดูให้มันตรงตัวปัญหาที่มันเป็นปัญหาอยู่จริงๆคือชีวิตมันก็จะต้องพูดได้ว่าแม้ชีวิตนี้ก็อย่าได้โง่เข้าไปยึดถือเป็นเจ้าของชีวิตเลย When we speak about everything in the universe, it's a little bit beyond our own immediate situation. So we ought to come back and talk more directly about our own reality. And so the essence here is that nothing in this life, nothing in our own lives should be clung at or grasped at as I or mine. If we stop clinging to our own lives, to everything involved in our lives, then our lives will be completely free and cool. ชีวิตนี้ประกอบอยู่ด้วยของสองอย่างเท่านั้นนะคือร่างกายกับจิตใจ body mind body รวมกันเป็นสิ่งเดียวเรียกว่าชีวิต แต่เพื่อการศึกษาแยกออกจากกันได้แต่โดยความจริงมันไม่แยกกันส่วนที่เป็นร่างกายฝ่าย body นี่ทางฝ่ายวัตถุนี่ทางฝ่ายจิตใจนี่เรียกว่านามหรือไมส่วนที่เป็นนามเป็นไมนี่แยกออกเป็นอีก4อย่างคือว่าสมรรถนะ efficiency ของจิตที่มันสามารถรู้สึกเวทนา feeling สุขทุกข์อะไรได้นี่ก็อย่างหนึ่งแล้วมันมีสมรรถนะที่มันจะสำคัญมั่นหมายว่านี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไรนี่เป็นอย่างไรนี่เป็นของใครนี่เรียกว่าสัญญาคันอีกอย่างหนึ่งแล้วมันสามารถจะคิดนึกไปได้อีกมากมายนี่ก็เป็นสังขารขันธ์อีกอย่างหนึ่งและที่มันเก่งมากที่มันจะรู้สึกได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่อย่างรวดเร็วที่สุดเรียกว่าวิญญาณขันธ์อีกอย่างหนึ่งส่วนใจมีอยู่4อย่างส่วนกายมีอยู่1อย่างรวมกันเป็น5อย่างเรียกว่าขันธ์ทั้ง5ชีวิตคือขันธ์ทั้ง5ขันธ์ทั้ง5คือชีวิตไม่ยึดถือชีวิตว่าเป็นตัวกูของกูไม่ยึดถือขันธ์ทั้ง5ว่าเป็นตัวกูของกูหลักพุทธศาสนาจึงว่าความทุกข์มาจากการยึดถือในขันธ์5ความดับทุกข์มีมาเพราะไม่ยึดถือในขันธ์ทั้ง5คือไม่ยึดถือในชีวิตไม่ยึดถือในชีวิต These lives of ours are made up of two things, body and mind. If we want to study it, we can distinguish these two aspects, although in reality there's just one thing. You can't really separate the body from the mind. To do so would be to die. But we can distinguish them for purposes of study, although the reality is just one thing, one life. When we study, when we investigate our lives, however, we can distinguish between body and mind. And further, we can distinguish various abilities of the mind. So often we talk about life, or we talk about mind-body, or we talk about the 5 khandas, the 5 heaps, or the 5 aggregates. There's first the body, and then the mind can, as far as the mind goes, we can distinguish 4 abilities. There's the ability to feel, to sense pleasure and displeasure regarding experiences. There's the ability to perceive things,
to regard them as this, as that, as green, blue, purple, or red. There's the ability to think, to conceive thoughts, and to put them together as thinking. And then there's the very powerful ability of consciousness to directly know experiences via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. For the purposes of study, we can distinguish these 5 basic functions or abilities of life: body, feeling, perception, thought, and consciousness. Though in reality it's just one life. And all of these abilities or functions of this life, all of them, according to Buddhism, are, if we attach to any of these 5, then that will cause suffering. All dukkha comes down to attaching to one of these 5 khandhas as I or mine. And so the way to end suffering is to stop attaching to the 5 khandhas as I or mine. This is another way of expressing the fundamental message of Buddhism. ขอให้พยายามอย่างสุดความสามารถของท่านทั้งหลายในการที่จะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้ง 5 ขันธ์ทั้ง 5คือจะได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตกำลังเป็นรูปขันธ์คือการกระทำของร่างกายเมื่อใดชีวิตกำลังเป็นเวทนาขันธ์เป็น feeling อย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อใดชีวิตกำลังเป็นสัญญาขันธ์เป็น perception perceive อะไรอยู่นี่อย่างหนึ่งเมื่อใดชีวิตกำลังเป็นสังขารขันธ์มีคอนเซปต์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เมื่อใดชีวิตกำลังเป็นเพียง consciousness ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี้รู้จักขันธ์ทั้ง 5ให้ดีรู้จักขันธ์ทั้ง 5ให้ดีว่าตามธรรมชาติมันเป็นอย่างไรแล้วความคิดที่จะโง่ไปว่าชีวิตเป็นตัวกูของกูนี่ก็จะไม่มีขอร้องอย่างยิ่งจงพยายามรู้จักขันธ์ทั้ง 5ขันธ์ทั้ง 5นี่แล้วก็จะหมดปัญหาแล้ว So we ask you to do your best to investigate these 5 khandhas. Look into them until you understand them thoroughly. Understand what they are and how they work. And understand deeply their essential reality, the truth of these khandhas. We've got in these lives of ours, we've got this body. And the living in life, the living body is acting, is moving. And this is one function of life. And then when the body is living, there arise feelings of pleasure, displeasure, and neither pleasure nor displeasure. And then there arise perceptions. Things are regarded as being this, that, male, female, positive, negative, or whatever. There arise, when the body is living, there arise thoughts, ideas. And when the body is alive, there is consciousness via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. With this living body, there are also these living mental functions or abilities. Altogether, they make up the 5 khandhas. We beg you to investigate them until you understand that none of them should be attached to as I or mine. That clinging to the 5 khandhas is dukkha. That not clinging to the khandhas is the end of all dukkha. สติคือ mindfulness ที่สูงสุด คือการรู้สึกตัวอยู่ว่าเวลานี้
ชีวิตนั้นก็ยังอยู่ในสภาพของรูปขันธ์คือบอดี้ทางฟิสิกส์เดี๋ยวนี้ชีวิตกำลังอยู่ในรูปของ feeling คือเวทนาขันธ์เดี๋ยวนี้ชีวิตกำลังอยู่ในรูปของสัญญาขันธ์ perception เดี๋ยวนี้ชีวิตกำลังอยู่ในรูปของสังขารขันธ์คอนเซ็ปต์ทั้งหลายเดี๋ยวนี้เป็น consciousness อยู่ในชีวิตรู้อย่างนี้แล้วมันไม่มีทางที่จะเกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูเรียกว่าปฏิบัติสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นยอดสุดของสติของสัมปชัญญะของปัญญาแล้วก็เลิกเลยไม่มีความคิดว่าเซลล์ว่าโซลว่าอัตตาว่าอีโก้ว่าอะไรได้ต่อไปนี่ปัญญาถึงขนาดสูงสุดมันเป็นอย่างนี้ The highest mindfulness is to know that right now life is taking the form of the body aggregate. To know that right now life is taking the form of the feeling aggregate. Right now that life is taking the form of the perception aggregate. That right now life is taking the form of the thought aggregate. Or that right now life is taking the form of the consciousness aggregate. The highest mindfulness is to know right at this moment what form, what shape, what function life is fulfilling or taking. To know this from moment to moment is the highest mindfulness. And from this mindfulness we come to understand the reality of life itself. And then we see that there's nothing that can be clung to as I or mine. There's nothing that can be owned. That ownership is impossible. There's nothing that can be the owner, and there's nothing that is able to be possessed. Seeing this is the highest wisdom. And so with the highest mindfulness and the highest wisdom, we are free of all biting, of all suffering. เดี๋ยวนี้มีความรู้สูงสุดว่าชีวิตไม่ใช่ตัวกูชีวิตเป็นเพียงนามรูปกายใจนี่ชีวิตเป็นเพียงขันธ์ทั้งห้าไม่มีตัวกูไม่มีตัวกูเนี่ยก็หมดปัญหาไม่มีชีวิตที่จะเป็นตัวกูก็ไม่มีชีวิตจะกัดชีวิตเราก็มีชีวิตชนิดที่หลุดพ้นจากความทุกข์จากปัญหาทั้งปวงเรื่องก็จบขอยุติการบรรยายในวันนี้ So the highest mindfulness and wisdom is knowing that life is not ego. Knowing that there's just this life happening naturally, or that there's just body and mind, or just the five khandhas. But none of it is ego, none of it is self or soul. Realizing that there's just life, and none of it is I or mine, self, ego, soul, spirit, Atman, or whatever you want to call it. Realizing this, then life is totally free. Life no longer bites. Life can no longer be bitten when there is this highest wisdom. So all suffering is gone. All suffering has been quenched. This is the highest wisdom and the highest realization that a human being can attain. And at this point then, everything is finished. In terms of one is accomplished everything that needs to be accomplished. And so we'll close the meeting at this point. ขอบใจที่เป็นผู้ฟังที่ดีถ้ายังทนได้วันพรุ่งนี้มาพูดกันอีก Thank you for being very good listeners, very patient, and if you can put up with some more, come back tomorrow and we'll have another talk. ปิดประชุม That's all for today.